Hola, ¿qué tal amigos? ¿Cómo están? Yo soy Gabo Orcons y sean bienvenidos a un nuevo video en este canal. Bueno, como ya vieron en el título, en este video les voy a compartir un poco de lo que fue el cierre de carnaval en Tenosique, Tabasco. Más que nada mi participación en una batucada, ya que antes de iniciar les cuento previamente cómo es que logré entrar y cómo fue que me animé, aún pues ya teniendo otros proyectos fuera de todos esos eventos. Y bueno, les cuento que desde niño pues siempre quise ingresar a alguna batucada, ya que pues a mí siempre me ha gustado todo tipo de música, los sonidos, todo, pero pues obviamente era muy joven, era muy chico, y pues resulta que en este año 2025 miré que un amigo compartió una publicación en donde estaban buscando integrantes para formarse en una batucada, y pues dije, si tengo un poco de tiempo y si le echo ganas, pues posiblemente sí pueda quedarme. Y así fue. Básicamente pues en enero fui al primer ensayo, lo cual pues la verdad no sabía ni qué onda, no conocía a nadie más que a unas 2-3 personas ahí, pero nada más de vista, y hasta ahí la verdad lo único que llevaban eran las ganas de aprender, ya que pues a pesar de hacer música y producir música, nunca había agarrado un instrumento de batucada. Y bueno, me tocó el tamborín, un instrumento muy chiquito, una percusión pues de tamaño muy chico, pero pues como tal, como les comento, no sabía absolutamente nada. Las primeras veces que fui, ahí fue un dolorazo de cabeza, porque pues decía yo, a ver qué horas me regañan, pero pues no, la verdad pues con las personas que me tocaron de maestro, llamémoslos, pues hasta el último ensayo pues se portaron buena onda, porque pues como tal yo desde un principio les dije que no sabía absolutamente pues nada acerca de ese instrumento en específico. Pasaron varios ensayos, ya al final pues ya le fui agarrando más o menos, no se crean que todavía 100%, y pues bueno, se llegó el día ya de salir a desfilar, todo el mundo pues con su instrumento, y yo en este caso con mi tamborín, y pues ya fue la última vez que toqué en la batucada, aunque pues más adelante vamos a seguir continuando siempre y cuando pues me dé el tiempo y todo eso, pero de momento les voy a compartir un poco cómo fue mi experiencia en el carnaval 2025 de Tenosique, Tabasco. Y bueno, también aprovecho el video para mandarle saludo a este chavo que me pidió una foto en el centro de Tenosique. Iba yo caminando con mi familia y se me acercó y me dijo, oh, yo te conozco, ¿me podrías regalar una foto? Y pues le dije claro que sí. Así que para la gente que me ve algún día grabando, no sé, en tal lugar y quiera saludarme, pues con gusto los voy a atender. Yo no soy ni alzado ni nada de esas cosas, al contrario, qué chido se siente que la gente pues te ubique pues por lo que andas haciendo, por tu trabajo, en este caso pues con este tipo de videos, aunque pues por la música igual me conoce mucha gente, pero pues siento que es un público un poquito distinto. Y bueno, ahora sí les comparto de lo que fue el desfile, en este caso donde iba con la batucada. Como tal no va a ser tan largo el video, pero aquí se los comparto. Ya hoy es el último día de carnaval de 2025 en Tenosique, Tabasco. Aquí voy a ver qué puedo grabar, porque la verdad este va a ser un video no muy largo. Aquí me acompaña mi camarada Ángel, y acá atrás vienen los demás. Así que aquí les iré mostrando por fragmentos y a ver si puedo grabar algo más tarde.
bueno amigos, muchas gracias a todos por ver mis videos, por apoyar este canal que pues para mí es un canal nuevo, lógicamente apenas que tiene unos 2 o 3 meses. Pero pues ahí va subiendo poco a poquito. Síganme en todas mis plataformas, link en la descripción. Nos vemos en la próxima. Yo soy Gabo Ercons. Adiós.